Shalom. Shalom. Parhalado pasahaton selamat hari Minggu tusude ruas nama dohoti parmingguanon. Martua ma akanaro di bagasan Tuhani. Minggu tasadarion ima namarguar minggu pasapulusiahon dung Trinitatis. Topik minggu tasadarion lan dona jinou alai otik dona tarpilit. Tapuji madebata di bagasan lasniroha ta endehon lasniroha. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, na tu mapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di ida rohaku Jahoba, ninna ibanado, ha holongon saliling-liling na hubain maka holongiho. Dibaini hutaiti ho marhite-hite dengan basa. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung. Mauliate marohanami tuho, ala di joho hami tu pakirimon di hanguluan saleleng nilelengna. Sailehon matodim tu rohanami, asa margogo hami, mangalo hisap-hisap ni rohanami. Jala asa hulului hami, akka na di banua gijangi. Pargogoi mahami manaluhon, saluhut nanay mangabat kami tu hasonangan. Sai pagada haporsyaon, pakirimon, dohot pamopomon ni rohanami.
asamonang hami ro di ujungna, lau majalo tupali hami di jolom, ala ni anakmu Tuhan Yesus si pangului. Amin. Roh Yesus martua sude napos rohai sonang do sude solo pelono kamian disi sude do maholu Oh Jesus Tuhan bersama awon sudah madiho uleho naon solo besira nang domu Tuhan martuanan sonang naroi Tangion hamuma patik ni debata sian Roma walu ayat 20 walu. Alai tabotodo saluhu nado manupak tunadenggan di akka namar holong ni roha di debata akka na jinona sian tahinahian. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata lao mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patitmi. Amin. Sian hurungani dosaki roh Tuhan Tuhan di mudarmi Yesus Jesus our Lord.
dopan ni debata, tapaudu jala tapaseret marohatta, tatopoti madusata. Ale Tuhan debata amanami para siroha nasumurung. Napungudo kami di jolom martangiang Tuho. Dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido. Sai asima roham midasado bangso nami. Sesa madosa nami saluhutna. Sai sungguli marohanami. Asamuba roha dohot pangalahonami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin. Tabigema hata baga-baga ni debata taringo Tuhan sesa ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jahoba. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorob do akka dosam. Sai mulak maho tuau. Ai au do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Kor ina Kamis.
Tabigema hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion nadienet sian 2 Musa 32 ayat sada 114. 2 Musa 32 ayat sada 114. Mar soring-soring mahita majahasa. Lobu mas. Alai dung di ida bangsoi lelengna asa tuat si Musa sian doloki marluhut ma bangsoi manopot si Aron. Ninna ma madokibana. Hehe maho. Bahen madihami debata akan na manguluhon hami. Aidak kuboto na marhua hami manang si Musaon. Bawa na manunggion hami ruar sian tano Misir. Jadi sadok bangsoi masih tanggal ating-ating na sere. Akan na dipinggol na si Dabe. Jala dipabuat doi tu si Aron. Jadi dung di ida siaron lobui laos di pajok mas ada langgatan di adopanna. Jala martiting masih Aron madok.
marsugot ma ari raya di Jahoba. Rimas ni debata. Dungi Roma hatani Jahoba tu si Musa. Lao mahotuat. Ainungam marrohamago bangsomi. Nati nogihomu ruar siantano Misir. Dungi romuse hatani Jahoba tu si Musa. Nunga manada rohaku di bangsoon. Jala idama tung natakang do rohani bangsoon. Alai marhuraja ma anggo si Musa di adopan ni Jahoba de batana. Nin nama puasa tung marsigorgor rimasmu ale Jahoba mida bangsom naung tinogihommu ruar siantano Misir marhite-hite sian hagogon godang dohot marhite sian tangan na marpuaso Sai marningot maroham di si Abraham, di si Ishak, dohot di si Jakob, akan naposomi. Nunga pola maruari hotus tudirim, marbagahon tunasida. Au patoropon sogot pinoparmuna, songon bitang akan di langit. Jala sadok tano naung ku parbaga-bagai, ikon lehonok kudoi tu pinoparmuna. Baen partalianna rodi saleleng-lelengna. Rohani Jahoba taringot tu hamamago naung nilbahonna. Naim baenonna tu bangsona. Ima sahatna. Martuado akan atumangihon hatani debata jala nopiopsa. Amin. Kor ama.
ayat sada dohot tolu, olan sada de batata. Holan sada de batata, namano pasasude, natarina di batata, nanasotarina be, tanda marunai, unang lilu rohani. Diingani de batata, walutani sude, diingani nang rohata, digomongi sasude, nahagonai, namarhatu dosani. Nahatidakon maha porseotei, songon nahinatidakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion. Rap mahitamadok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di porbadia, adoran sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal doibana di hau pinarsilang, na tua tubuan na toru na mula mangulu di hari patuluhon. Na manai tu surgo la hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani. Disi maibana pai mamulat sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di tondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan yalak Kristen akan na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na mandok. Mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabigema puji-pujian sian kor gabungan.
titing di Huriata di Bagasan Mingguon Minggu 15 Oktober 2020 tolu. Naparjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu 10 sia dung Trinitatis. Doho tema lando na di jinou alai otik do natartilit. Paduahon partangyangan sektor. Di hari Jumat tanggal 20 Oktober 2020 tolu di Patupa Huriata do partangyangan sektor maringanan di Bagas Garejaon. Turpo jamita di enet sian Lukas 10 ayat 20 sada sahat rodi 24 doho tema Jehovah do mual ni haluaon. Atong ria mahitaro tu partangyangani dipuka masuk pukul 10 sia 30. Patoluhon naeng marbagas titing paduahon. Naeng manjalo pasu-pasu parbagason do yanakon ni Huriata Joseph Immanuel Septian Hutagaol anaknya Mata Dr. Andus Mangaraja Suryadi Hutagaol aka MMCA CFRA KIA CRGP Tubuh ni Inata Meriana Panjaitan SE Ruas HKBP Pondok Bambu Sian Huta Jalan Teluk Semangka Blok C Tolu nomor Blok C Tolu Walu A Kapling Angkatan Laut Duren Sawit Ruas Sektor 2 Wik Pitu Dohot Orwana Mega Lydia Caroline Lumban Tobing S Insinyur IM Boruni Amata Situa MR Lumban Tobing SE Tubuni Inata Situa AR Boruna Pitupulu SPD Ruas HKBP Manyar Resort Surabaya Timur Sian Huta Jalan Baratajaya 12A nomor 20 Tolu Surabaya. Pamasuk-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 21 Oktober 2020 tolu pukul 8 WIB di Gereja HKBP Pondok Bambu. Tuhatama patuluson sakap parbagasoni. Paupaton. Warta Dewan Koinonia. A. PA Seksi Remaja. Di hari Sabtu, tanggal 21 Oktober 2020 tolu, mulai pukul 10 WIB, saha tunasidung, di Patupa Huriata do, PA Seksi Remaja. Maringanan di ruang konsistori. Ima naniuluhon ni Amang, Pendeta P. Pandiangan MTH. Nats PA di Enet Sian 2 Musa 20 ayat 12. Pinangido tusude remaja ni Huriata songoni nang aka pelajar sidi asaria mandohoti acarai. B. PA Pasutri. Sadarion Minggu tanggal 15 Oktober 2020 tolu mulai pukul 10.05 WIB saha tunasidung di Patupado PA Pasutri di Bagas Keluarga Dr. Francisco Marpaung SPOG Dr. Berta Boru Karihoran. Alamat Jalan Laut Maluku Blok B3 nomor 10 Kapling Angkatan Laut Duren Sawit. Dengan pembicara Evangelis Andi Lala Lumbanggaol STMA dari HKBP Jatiwaringin dengan tema
musim pembaruan pemulihan relasi keluarga atau rebuilding. Yohanes 13 ayat 38 dan Yohanes 21 ayat 15 sampai 19. C. PA Ina Gracia. Di hari Sabtu, tanggal 21 Oktober 2020 tolu, pukul 10 siawi, sahat tunasidung, di Patu Pahuriatado, PA Ina Gracia, maringanan di Rumah Moria. Ima nani uluhon ni amang pendeta, P. Pandiangan MTH. Pinangido tusude anggota Ina Gracia, asaria mandohoti acarai. Kalimahon, Warta Dewan Marturia. Hombartu program Lembaga Pengembangan Pesparawi Daerah Manang LPPD Provinsi DKI Jakarta tahun 2020 tolu, ima nanaing patupahon pelatihan guru paduan suara di hari Kamis sahatu hari Sabtu tanggal 26 sahatu tanggal 28 Oktober 2020 tolu, maringanan di Wisma Abdi Cisarua Puncak Bogor. Parsidohodo dua halak pelatih paduan suara Nihuriata, ima Epariana Magdalena Manulang, dohot inang Nyonya Lydia Berliana Simajuntak Boru Manulang, laho mandohoti acara pelatihani. Paunopon, Warta Dewan Diakonia Manang Komisi Beasiswa. Di Minggu Sadarion, tanggal 15 Oktober 2020 tolu, pukul siawip, manang dung sidung nakining parmingguan manogot, nunga di pasahat Komisi Beasiswa, tu 30 halak ruas Nihuriata namanjalo beasiswa. Godangna 14 juta 150.000 rupiah. Mau lihat tema tu sudah ruas Nihuriata. Nah saya totong rade laho membantu keuangan Komisi Beasiswa Nihuriata. Saya di pasu-pasu tuhata matotong ganup naniula di tangan nasida. Tapi Tuhon, program dohot anggaran tahun 2024. Disosohon tusude seksi-seksi. Songoni nang punguan-punguan kor. Asa mabahen program dohot anggaran tahun 2024. Jala paling lambat di hari Minggu tanggal 20 Oktober 2020 tolu, nungasahat tu ketua dewan masing-masing. Pawaluhon, rapot pendeta. Marsogot hari Senin, sahat tu hari Jumat. Tanggal 16 sahat tu tanggal 20 Oktober 2020 tolu, di Patupa rapat pendeta HKBP. Maringanan di Parhutaan HKBP Jetun Silangit. Borhatdo amang pendeta resort, pendeta R Silaban STH, doho pendeta fungsional, amang pendeta P Pandiangan MTH, lau mandohoti rapoti, tabuan ma di bagasan tangiangta, asa denggan mardalan rapoti. Pasiahon pelean tujolo, mulai sadarion, Minggu tanggal 15 Oktober sahat tu tanggal 22 Desember 2020 tolu, papungu pelea tujolo dohita. Ima tu haperluan Natal Nihuriata dengan pengaturan sebagai berikut. Pelean parjolo tolu kantong, kantong sada A tuhuria, kantong sada B tuhuria, kantong kedua tu pusat. Pelean paduahon
ima pelean tujolo tu haporluan Natal ni huriata. Pasapuluhon basar. Ombar tu haputusan rapat panitia pesta gotilon Natal 2020 tolu doho tahun baru 2024 na di hari Minggu tanggal 1 Oktober 2020 tolu naung salpu, maka di hari Minggu tanggal 22 Oktober 2020 tolu nanaingro seksi dana panitia pesta naeng Patupahon Bazar maringanan di halaman gereja. Pinangido tusude ruas ni huriata asadohot berpartisipasi di acara bazar tersebut. Pasapuluh sadahon, sekretariat. Hombartu program Distrik Walu DKI Jakarta tahun 2020 tolu sadarion Minggu tanggal 15 Oktober 2020 tolu di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do program Fokus Group Discussion Manang FGD digitalisasi administrasi jemaat HKBP Distrik 8 DKI Jakarta maringanan di HKBP Selipi Jakarta Barat. Porhado utusan Sian Huriata Inang Nyonya Situa Batubara Boru Nadeak Manang Tata Usaha didampingi Inang Situa ML Boru Sirait. 12 Ruas Namar Sahid. Di Bagasan Parsahitondo Ruas Nihuriata Amang Kombes Purnawirawan RM Napitupulu Nuaing sedang dirawat di Rumah Sakit Polri, Gedung Promoter, lantai 5, kamar 502, ruas sektor 2, wik 5. Tabuan ma di Bagasan Tangyangta, asatumibu hipas di Hilala Rohana Sida. 10 tolu Parhepengon. Pelean tuhuria, godangna 14 juta, 887.126 rupiah. Pelean tu pusat godangna sia juta 160.110 rupiah. Pelean tu DSH godangna 3 juta 705.000 rupiah. Pungu masude 27 juta 753.060 rupiah. Songoni matiting di huriata di Bagasan Mingguon, saya di pasu-pasu tuhat tamasude pakobasion, dohot peleani, bain sangap dohot puji-pujian di goar ni tuhat.
Tapuji matuhata marhite hiteede nomor 510 ayat sada rodiudutna marsinondang di ben Yesus laos tapasahat ma pelianta tolu kantong pilihan sada A, sada B, dohot pilihan 2. Sinondang di baik Yesus, asili rohani, jalahi kado disuruh, asa kabaroi, tapagala paling kota, tapadiur dalani, antoro lobenali. Sai hatop mamulahi. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti, hati-hati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Orasma dihita saluhutna, tapi upma suara ni debata turpuk jamita, di mingguta sadarion nanenet sian Evangelium Matius bidu 22 memukamai sian ayat sada sahat rodi ayat 14.
Evangelium Matius bidu 22, mamuka sian ayat sada, sahat rodi ayat 14. Dungi diulahi Yesus marupama tunasida songonon. Terpatudus do harajaon banua gijangi. Tusada raja nama mestahon anak na manguli. Jadi disuruh makana posona majuwaka naginokon nahian tu pesta nai. Hape dangolo nasidaro. Dungi diulahi ma disuruh ma naposona asing nin nama. Pabuahamu ma tuaka naong gidokon. Nunga huparade panganon pestai. Nunga hupotong akka horbo dohot lobu. Nunga rade saduhutna. Ipe Roma hamu tu pestai. Alai nalau bedo nasida. Ditois ni rohana sida. Nasada tu haumana. Nasada tu partiga-tiga anak. Alai ditakuk nadiba akka naposona. Dipasipal-sipal jala di pusat. Jadi tarimas marajai. Disuruh masol daduna. Mangalek sehon nakka pamunui. Jala manurbu hutanasida. Dungi nin nama madok akka naposona. Nungaradenian nahasea tu pestai. Alai dang tawaka na piniui. Ope laho mahamu tuaka dalan balubung. Arahon hamuma tu harwanon nasa na dapot hamu. Jadi saut ma lawaka na posonai tuaka dalan. Ditogihon ma saluhut na jupang nasida. Akana jahat dohot na dinggan. Gabi guk tamui ma parpestaani. Alai laho bongot rajai mamereng akka tamuina. Dapot mata nama disi sadahalak naso marpahian pesta. Jadi didok matu ibana. Nabehado parmasuk mutuso namang. Aidang marpahian pesta ho. Gabi makkohomma ibana. Dungi didok rajaima tuaka naposona. Tali hamuma patna doho tanganna. Laos pabali hamuma ibana. Tuna holum maripot-ipot. Disima masa angguk-angguk. Dohot na patungorupon. Ai laddo na jinou. Alai otikdo na tarpilit. Ido yanggo sahatna. Kamu akadongan na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhan ta Yesus Kristus. Hita sude namarpungu di tongani bagas joron pasti ngea hea hita patupahon pesta. Dohonot tadi bagas bason ngehea hita hasuton. Laho patupa pesta pamuli boru manang dohonota panguli anak. Alai bohado di rohatta molo lauso oloro akatodong naung taharai. Tapi jauh-jauh hari kita sudah menyampaikan undangan untuk pesta tersebut. Alai dangadong naro. Pasti manang bohate dohonon hacik dorohatta de. Pasti hacik dorohatta. Jauh-jauh sudah kita sampaikan undangan, tetapi mereka tidak hadir. Songonima raja namar pesta di bagasan terpuhon. Nang pe memang nuaingon, apalagi ma dohonon di luar Jakarta nate, olo duma biar jolma rotu pesta. Buasa tadok ma biar rojol matu pesta di Jakarta ala Buhama taringot tutup pakate.
lehono notik tu hasuhuton namar pestau mailei ba. Naing lehonong godang suadong diba. Tumagom ma unang roiba tu pestai. Alayang go di bagasan turpuhon dang di bangido tupak. Jalaridok na tumabo. Makan gratis. Menu manang si panganon ima si panganon na terbaik. Natalmis. Segala macam makanan dengan kualitas yang terbaik. Takasdo di paradi raja iyati. Hape dangadong naolo ro tu pestai. Jalaido padok nina tua-tua hacik mula majalo kumacitan mula mangalian ate. Ido padok niakana tua-tua. Ido gabe songoni muruk ni hasuhutoni. Dada nahurang komunikasi tuakana niotang. Tidak ada miss komunikasi. Gabe sotakas arina dohot inganan ni pestai. Alai ala takang ni rohani tamuido. Ala ni takang ni rohani tamuido. Macai godang akasidalian sidalian. Jalaido songon nanido ni upamani halak mata kiate. Horbo di padang bolak manggagak di balian. Molo solo muruha. Gudang do sidalian. Amu kadungan terbuk jami tahun marupama taringot upama dua mangati. Omma gobaran ni hala Israel manang gobaran ni jolma sepanjang abad dohonota. Nunga saluhuna di parade di bata di tengah-tengah ni bangsa Israel. Nunga di paharuar nasida sian perbudakan Misir. Dibuan nasida tutano kanan, dibain gabe bangso nabalga, dungi di parade di bata mahaluaun, ima marhite, haroro ni Tuhan Yesus. Di juma nasida asaro majalo haluaun, si buanon ni Yesusi. Hape dangoloro. Lausima gobaran ni jolma sepanjang abad. Sebenarnya Allah sudah menawarkan keselamatan bagi manusia. Tetapi banyak yang berdalih. Banyak yang tidak mau datang. Amu kadungan alani manuaing tauji majolo mangadup pentur pohon tu dirita sadiri ate. Buado ita mangadup pentur pohon tu dirita sadiri. Buado iya hita. Nunga tauloi udangan ni Tuhani nasahat tu hita. Dia mau udangan ni Tuhani nasahat tu hita nuai. Romahamu jalohamu mahaluaun. Naung ro di bagasan Tuhan Yesus. Nunga di parade Tuhan tai di hita. Hidup kekal. Surgo hasonangan. Nunga takas beita jalo. Ternyata godang do halak namar sidalian. Ahama sidalian ni jolman waingon. Boido sarupa dohok na diturpuhonati. Sidalian na parjolo didok jalon managumodang na menolak dengan alasan-alasan bisnisnya. Ima haumana rumiko do di bana bisnisna, rumiko do di bana karejona, rumiko do di bana karirna,
rumiko do di bana arisan, rumiko do di bana usahana siat debata. Omma halak nama biar somangan molo rotu garija. Mabiar ibana dang mangan molo hadir ibana tu garija. Alai bohado di rohamuna hamu akamanami dohot inanami. Umorado nasoro tu garijai sian hamu naringgas tu garijaun. Umorado rado honot tadaung ati. Dang umora buasa ala molo tajalo hatani di bata, molo tahangoluhon hatan di bata, dapat hita magugu naik baru. Ketika kita mau mendengarkan firman Tuhan, kita akan mendapatkan kekuatan yang baru. Bukan itu saja, ketika kita mau mendengarkan firman Tuhan, pasti kita melakukan segala aktivitas kita, pekerjaan kita dengan semangat yang baru. Semangat kerja yang tinggi. Pasti do molorohi dan waing tu tongah-tongani bagas joroon, kita seperti baterai yang dicharger. Sehingga kita kembali dari gereja, kita kembali bersemangat. Pasti ada inspirasi yang meluap-luap dalam diri kita. Produktivitas kita pun meningkat. Molo tahanguluhon do hatani di mata. Alai anggo nasoroi luangam mati. Akka nasoroi gali-gali mai. Akka nasoroi lam sudah maguguna. Lobit ma baterina di. Alani halobit dang dicas. Idola bena hitaro dugari jauh nanti manangihon hatan di mata. Alasan napa dua hon adong nalalap alani artana. Mereka ini asik kita katakan menikmati berkat Tuhan, tetapi melupakan Tuhan itu sendiri. Dia asik menikmati segala berkat-berkat Tuhan dalam hidupnya, tetapi dia melupakan Tuhan sendiri. Omara hamu kadongan nagabe pergumulat tanuai ngate. Torop dope halak adorang somararta na burjuan martangiang. Tiki pogos hadirionna soina ma burjuna martangiang. Soina ma burjuna na martuhani. Alai dukkon dilehod debata akka pasu-pasuna hamorauni gabe lupa tu Tuhan. Bahkan boy dohonotta mangalo tu Tuhani ati. Hape tiki somararta ibana, tiki pogos hadirionna, torus ibana holana martangiang. Labatan nagum umarga do dinasida artana ni lehon ni Tuhani, sian Tuhani si lehon artai ati. Dangadong anggo siak kita napungoni ati. Dangadok siak kita halakad do ati. Ima rado honotta sidalian napa dua hon, sidalian napa toluhon, adong do nama bain keluargana gabe sidalian na. Somaldo binegi kapaduhan paduhan. Ay buasa dak tu gereja hamu amangin ning. Ahamalusna imadamang repok mangurus danahon. Me dope ninna. Hape dung balga muse ahamuse alasan na imadamang repot tiba mengurus sekolahna inna. Dung mari anak kom musi anak kon nai repot tiba mengurus pahopu inna. Umara narikot pahusor-husorot tahamu kadongan nahina holongan uju sodi lehon dak danahi. Ketika Tuhan tidak memberikan anak dalam rumah tangga, sumali do burjuna martangiang ati. Terus martang mabaina ka usaha supaya Tuhan memberikan anak dalam keluarga. Dia lusi Tuhani do tangiangna, hape dung dilehon. Gabe si lehon-lehonina gabe si dalian nati. Nabi rau hamu kadongan nahina holongan
sotung do didok Tuhani ai burju do ho hui damar Tuhan uju swadong dak danak diho uju swadong pahopum tumagom mahubuati asa mulak burjuho ninna tapa husor-husor maya mangati sidalian namangihut adong do nasoolo rotu gereja ala lalap di bahenaka kenikmatan-kenikmatan ni Portibion. Begitu enaknya tawaran-tawaran dunia ini. Uli daun. Gogo songot magnet panaik nati. Mabahenaka nagali. Terhurung di si. Idora nama jorak godang hadirion niak kaama. Ala niak hobi. Memang awalnya enak, tetapi akhirnya menjadi terjerat. Memang nikmat, tetapi akhirnya membawa sengsara. Alai adong do halak namar sidaliat ton hapugusun nati. Adong do halak namar sidaliat ton hapugusun na. Buah baino namang suadong baju-bajuku. Ayak kanamura nama na di gereja ninna. Api ibana napugus do. Ola noddo baju ni baninna. Alai tabukka majo buket detta nomor 300 no mayat tului yanti. Coba par musik. 360 buket dete yanti ayat tulu sarap mangit dehod johita par musik 360 ayat tulu luguna nung ngatalu hamatian tulu siyaonom ayat tulu. Tay dehon ayat tolu. Unang dok na pogosiba na mariba bajuki dan bajum di bela Yesus di lulu rohami sai maporus matu Yesus si paso adong dope sidalian nasi ngati. Tabi ginakin di bagasar turpun. Ay marhua ho tusi lau tusi. O siya soniat tu sabiak ka nama sa di gereja. Ay holan na marbeday nama di sinin na. Lapatan na di persidaliat ton hasalan ni halak nasing. Wasa palwasota gabe sudat hita tu banua gijang alani salani halak nasing adi. Dak halak nasing mabaik kita sahat tu surgo. Dirita do. Alai songon tadok nakin horbo niak kola manggagak di rubian molo solomuroha gudang do sidalian adi. Ama kadungan siani mataida sidalian ni jolma nagumudang ima akan nariko di ngoluod do ati sidalian ni jolma nagumudang. Ala ni akan nariko di ngoluod do. Tohodo tutu si tutu macariko doi alai sada si paingo di natua-tua nama doktu hita di bagason bason unang tading narumikot ala ni akan nariko tadi. Unang gabi mago Jabarta di pesta buluni
holan alani nariko di ngolu si satokino nati. Unang mago ngolu nasaliling nililing na holan alani ngolu. Molo liwat Tuhan itu hita umur 70 saat 20 tahun nati. Tayo ma hita do na luangan. Imarariko tapa husor-husor unang lalap pita paurus-urus hal-hal na met-met gabi mago nobal gadi. Unang manian tapaluas hal-hal na met-met na di pertibion mga lalapi, mga bati hita, lau majalo, artano marga na ibanua gidjangi. Aha marga ni bisnis tay matibakon harajaon banua gidjangian. Alaira olodolu isi persoalan na dakta sadari buha tabuni si panganon na pinaradi ni parpestayati. Mungkin adong do nama dok sarupa dok songo si panganon na di jabuon. Ujungna gabedang lau na si diati. Ape idot nakin akan atumabu do di paradi. Makanan gratis sepuas-puasnya. Isi do na luangan na soroido sotuk songoni hita adong dosi pata nama dok ayah hai surgui ayah hai banua gidjangi dak pinaboto-botoi dang adong sihol ni rohana tu sing. Tetapi ketika kita tahu kehebatan tentang surga itu, kehebatan tentang hidup kekal itu, pasti kita rindu ke sana. Bila kita merindukannya, oh Yerusalem, kota mulia, aku rindu ke sana. Ingat, bila Tuhan sudah memanggil dan kita tidak memberi jawaban yang baik, Tuhan akan marah. Karena itu penghinaan bagi Tuhan. Mukadongan dungso olo udangani gabe dijou tu parpestani ima halak nasi ngate. Naso diudakian songonima di debata dung soolo Israel gabe bangso ni debata dan olo majalo Yesus si paluai gabe duka debata ma kesempatan tu suju jolma ise na olo porsia tu Yesus manang sian bangso dia pei sian pardegu hiap pei pasti boy masuk tu pesta buloni ima haluauni ima hita doho do halak batak disi doho do huriatta HKBP Pondok Bambuon disi mau lihati mandi di bata. Lai hamu kadongan dang cukup olah ni. Ternyata adong dope siarakna. Ikon marpahaya pesta do di dok nakinati. Marpahayan pesta. Halak naso marpahayan pesta diusir. Bahkan dikatakan tadi dihukum berat. Nuaing ahama pahayan pestai. Tadok nakin pasti bukan karena baju yang bagus-bagus, bukan karena baju yang mahal, tetapi logikanya begini. Raja itu sudah mengundangnya dengan hormat, seharusnya dia menghormati raja itu dengan memakai pakaian yang layak untuk pesta. Pakaian yang kita kenakan menghadiri pesta seseorang itu adalah merupakan tanda penghormatan kita kepada orang yang berpesta. Coba maju hamu kadongan molo yudak kamu hau songo padita romar pesta tudangam munati. Dungi Roma usat tabi marcalana pedek mau tu pesta munai. Markaus oblong mamusiau na meribak-ribak. Bukankah itu penghinaan bagi Hasuhuton?
Demikian dengan kita terhadap Tuhan. Bila Tuhan telah mengundang kita untuk menikmati keselamatan itu, maka selayaknya kita menanggapinya dengan rasa hormat. Dohonot tama di bagason obason. Di mana rasa hormatnya? Rasa hormatnya dengan hidup dalam buah-buah. Hidup baru sesuai dengan firman Tuhan. Hidup di dalam kasih, hidup sebagai anak-anak terang. Melakukan kehendak Tuhan. Dan dikatakan itu akan terjadi di hari penghakiman. Ketika kita menghadap tahta penghakiman, lalu kita datang karena kita mengatakan kita sudah beriman. Lalu kita akan ditanya, bila kamu benar-benar sudah beriman, mana buktinya? Karena sesudah beriman, kamu masih tetap hidup di dalam dosa. Sebagai manusia baru dengan pakaian lamamu. Yang Tuhan inginkan dari kita, kita beriman, lalu hidup baru. Ya. Ketika kita beriman, hidup baru. Itulah orang yang terpilih, bukan hanya yang terpanggil. Nuaing tasukun ma dirita ganuk marsada-sada buha nunga naung tartilit hita naung porsea jalan naung marparbue manang naholak tarjuru pehita naholak tardidi alaidang marparbue dupe. Kita diingatkan oleh firman Tuhan, mari terus berusaha agar kita jangan hanya terpanggil, tetapi harus terpilih, yaitu dengan menjadi orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berbuah. Laddo najino alayotikdo natarpilit. Banyak yang terpanggil, tetapi sedikit yang terpilih. Amin. Matang yang mahita. Mauliati marohanami di huali jahuba di bata manami para siroha jala pardinggan basa. Di sulikit hodong ulunami di bagason obason laddo najino alayotikdo natarpilit. Di paingot hodo hami Tuhan, di pajuwon mi asahu parbuiho kami parbui nadinggan, parbui nauli. Lausido panidang yon nami Tuhan, di pajuwonmu dingulmit ningulunami ganuk marsada-sada. Hubasi hami Tuhan, di bagasan asi dohot holong ni roham. Songoni mali jahuba di batamanami, buano nami tuadupanmu saluhut na program, na naing si hubasan ni huriam tujuluan ni arion. Saya mamasum-masum maho. Disudi pangulaun niya ka seksi-seksi songonima, nangak ka naposom parhaladum, nang ruas ni huriami. Secara khusus hubua kami tuadupanmu sakap nauli, sakap nadinggan, di tonga-tonga ni namamuka pardonga saripiyon, yang nakon dohot buru ni huriami. Joseph Emmanuel Septian Hutagaul, dohot Mega Lydia Caroline Borulum Bantubing. Posrohanami Tuhan, pakionmu rumah tangga ni anak dohot buru ni huriami, gabi rumah tangga natakas makabiariho. Pasu-pasunmu nang pardalanan ni pardonga saripiyon nasida, di bagasan holong dohot dami nasian ho. Hatu buan ni anak, dohot hatu buan ni buri Tuhan pasu-pasunmu. Songonima alija huba di bata amanami, buanon nami tuadupanmu, diakana posom, nanaing borhat lahomad dohoti, rapot padita, di jitun si langit si borong-borong. Manang mardalan darat pe, manang mardalan udara, manang laut, totong masih roham Tuhan, pasu-pasu saluna nangakana posomi. Asabui hadir jala radimad dohoti raput, sonang sohari buribuan, di bagasan hasi dohot holong ni roham. Songonima ali jahuba di bata amanami, buanon nami tuadupanmu, ruas ni huriam diaka namar sahid. Molope dangapala di surat ton guar nasida, di warta ni huriam. Alai huboto hami Tuhan, atiktung na pihak nguaing, di rumah sakit manang di tonga-tonga ni bagasna. Apihon tanganmu nagu pasu-pasui. Laho mangalihon hamamalum niya kaparsahitun. Semangat na baru dihadirion ni ruas ni huriam.
Secara khusus diamanami Bapak Kombes RM Napitupulu, natakas Tuhan berhasil operasi napinatupan niaka dokter, perawat medis, dia katiki nasalpu. Jalan waing di bagasan pemulihan hadirion niamanami. Poso rohanami Tuhan, molope di rumah sakit nuwaingon. Pasu-pasunmu lihononmu, hahi pason dohot gugu namar dapot-dapot. Asa buhay na sida mo sa Tuhan di bagasan hama malumon ni parsahito ni buhay hami rak mamuji-muji pasanga pengguar mo na badiyay. Lihon gugu dia ka keluarga, ianakon na mendampingi manami na di bagasan parsahiton. Songonima nang dia ka ruas ni huriam na berulang tahun sian Minggu 15 Oktober satu Sabtu 21 Oktober 2020 torop nasida 20 halak. Sian hodo Tuhan di jalwa kadongan nami gajang niumur dohot hahi pasoni laos posruhan nami di pardalanan ningulu na pinasahat mudope totong pasu-pason munasida di bagasan las niroha di bagasan padonganion dohot pangaramution nasian ho pasu-pasonmu akan napinikiran niroha nasida songonima ruas ni huriam sian dakdanak namet-met sahat rodilan sia di tonga-tonga niya kaulaun dohot pakubasion pasu-pasonmu Tuhan di bagasan sonang niroha dohot las niroha nasian ho. Mari di Yesus Kristus martangyak kami tu adupanmu. Amin. Mari de mahita laos mardalan ma pilihat tatu julu.
Tatangiakon ma piliata tuadupan di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang. Odo haruruan ni saluhut si leho-leho nadinggan. Do nasa ulibasa na maliutus. Upasahat kami masian na nilahon mi tu kami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluhon harajaonmu. Hitung-hitungan ni huriam do di portibion. Buhay maruhanami, marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami maduk mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banua gijang, say pinerbadia maguarmo, say romaharajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang, lehon matu hami sadarion, hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohi na tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan debata mabohi na tuho. Jala dipasaurhon ma damena tu todim. Amin. Oras ma dihita saluhuna selamat hari Minggu. Oras selamat hari Minggu.
sobo